Caan a tlin cang caah caan kan van ot ko hna lai. Hi te bantukin Pathian nih kan Khrihfabu lam a kan hruai i Pathian nih a kan umpi i tuzan caan nithum ni zan mah Pathian thangṭhatnak kan rak neih tawnmi kan hman tawnmi kha nihin ni ah Bible conference tuahnak tuahnak Khrihfabu nih a deihmi cu Pathian nih tlamtlinter i tuzan hi Bible conference ot ding kan si. Cun kan zate zong sawm hna zong Pathian nih damnak pek hna siaceu hna zong bantukin Bible thiang kalati chung cong kho dingin kan timhlamh tikah hin lawm tuk hringhran. Pathian nih hmang sehlaw a bia nak ah a chim a phuannak ah an ti sehlaw miphun le ram caah Khrihfabu caah Pathian nih hmang chin ko seh ti zong kha van chim ṭhan ka van duhmi si. Kan dihlak te kan dir lai. Kan hnu zarh i Bible cang kan va mi te kha lai te kan dihlak kan rel ṭi hna lai. Keimah nih a cang ka van chim lai i cun kan dihlak tein a bia kha kan chuam ṭi te lai ti kha van chim ka van duhmi si. Pa kan Pathian lungretheihnak le vansannak tampi he zong kan hong men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian hika na biakinn thiang chung kan rak phak tikah Bawipa na bia an siseh, na hla an siseh, na cathiang siseh Bawipa kan theihmi vialte hi Bawipa kan Pathian kan pumsa damnak ah kan thinlung damnak kan thlarau damnak ah nang nih Bawipa kan serpiak ṭhan ko. Bawipa kan Pathian tu zong Bible Conference a zankhatnak kan thok cang lai. Bawipa na Pathian kan cawn dingmi le kan ngeih dingmi vialte hi Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak law Bawipa chimtu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nangmah nih Bawipa thlua kan chuahpiak ko. Kan caan kan nunnak a tang rihmi na kut thiang a chan in Khamtu Jesuh Khrist sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan Caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrih thawngin fa sinak ah kan cohlangtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vancung member kan si tin lungtho tein kan sa ṭi hna la. Van kan ram panin thlarau hruaimi kan si. Abraham, Moses le van holh kan hmang cang lai. Minung i ṭial chommi lei member si loin Pathian thinlung chungah thisen ṭialmi an si cang. Vancung member kan si. Vancung member kan si. Van nun ngeitu kan si. Cathiang cang khat te ka van rel ta lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu a khat thluahmah in a um lai i na mitsur nennak khur cu mitsur hang in a liam lai. Thlacamnak a si. Hallelujah, lengen sunparnak khatmi kan biam kan Pa kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian kan lawm tuzan caan zong kan nunnak na kan zaangfah lam na kan hruai i nangmah thangṭhatnak ah caan ṭha caan sunglawi na kan pek rih caah kan lawm na min kan thangṭhat ko. Kan Pa kan Pathian thil ṭha vialte a petu na hmai ah hi kan laksawng kan vun put cang. Hi kan laksawng le kan nunnak kan pekchanh. Vawlei cung rian thiang kan hmang. Tuzan caan zong pe awk si ti a hngalmi nih na thluachuah laksawng an van putmi hi cohlang hna law matu hmalei caan zongah an nunnak an cawlcanghnak ah nangmah thazaang tharnak thar pe ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min lawng bochan thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ka pate ka chim thazaang peknak chim ka vun duhmi cu Bible kong hi seh. Atu nai ah khan Bawipa vel thawng in ti mission trip kan va kalnak ah khan ramui i kan va kalnak chung i pastor pa kha zeitluk in dah Pathian bia nih ti a nu nih a cawmnak kong kha kan chimmi te kha ka thinlung chungah khan a ra tuk le share kan duh ve hna. Annih lei khi Hinduism le an biaknak khi Hindu lei khi a si. Sanate khan missionary pakhat kha an sinah va phak tikah khan a nun ai thleng. A nun ai thleng le mah a chimmi cu kan nun kai thleng khin ti ka nu le ka pa siseh ka hawile te nih khin ka hlawt ti a ti. Sianginn zong ah khin ka kainak ah khin hawikom zong nih khin ka kom duh lo ruang cu Khrihfa ka si la ti. Sihmanhsehlaw mah lio caan ah cun Bible ca khi ka hawikom ṭha bik si ti. Hawikom ka neih lo caan ah siseh, ka family hmanh nih khin an ka hlawt cangmi ka sana te khin ka sianginn kainak ah khin Bible ca khi kai kuh le zan te ah khin kaa hngilh. Bible ca khi Pathian bia nih khin a ka hnemh. Pathian bia nih khin thazaang a ka pek ṭhan peng ti le tuni tiang zong ah khin pastor a ṭuan kan kalnak i Assam Assam timi state ah khan le Pathian bia hi a nung i a ṭhawngmi si timi zong kha thazaang pek kha kan duh ve hna. Bawipa bia tu ah khan nan ngaihchiatnak siseh nan a phunphun kha um dih ko le Pathian bia tu kha kan nunnak tu ah khan pakhatnak bik ah khan chia ko hna usih. Le atu i ka sak dingmi hi Jesuh nih a ka ruat hna maw ti si. Kan nunnak ah khin ti damlonak te pawl si hna seh, phaisa lei in siseh, a phunphun khi kan nei cio ko lai. Mah caan ah khin zan i kan i lai te pawl zong ah khin kanmah lawng kan um ah khin kan ruahmi cu Jesuh Khrih nih hin a ka ruat ve hna maw timi khi question ai hal cangmi zong kan um la. Harsatnak kan ton caan, ngaihchiatnak kan ton caan ah ai hal te ding zong kan um la. Sihmanhsehlaw thazaang pek kan duhmi cu Jesuh Khrih nih an ruah ko. Jesuh Khrih nih khoika na umnak kip ah siseh, an umpi ko timi te zong thazaang pek kan duh. Peter kuat khat a ngan panga phei pasarih ah a chimmi cu Bawipa nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u a ti. Cast all your anxiety in him because he cares for you a ti. Jesuh Khrih nih an ruah peng ko timi te thazaang kan pek thazaang pek zong kan duh hna. Ke lawm. Ko. chial ngal tikah ka pawng um kha a ruan nga maw? A si a ruah a ruah ka hngal ka ngei chiatnak a ruah ko. Nitlak cu a har i zan a sau tikah khambawi nih a ruah ko. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Tukforhnak ka in ah hin zan khuadei lungre theimi thli tla in ka um ko hi a ruan hnga maw? A si a ruat a ruat ka hngal ka ngei chiatnak a ruah ko. Nitlak cu a har i zan a sau tikah khambawi nih a ruah ko. Ka dawt bik he kan i ṭhen ahhin Jesuh a ka ruat hnga maw? Ka lungre theihnak ka in tik ahhin Jesuh nih a ka hmu hnga maw? A si a ruah a ruah ka hngal ka ngei chiatnak a ruah ko. Nitlak cu a har i zan a sau tikah khambawi nih a ruah ko. Nitlak cu a har i zan a sau tikah khambawi nih an ruah ko. Amen. Bawipa sunparnak ca si ko seh. Kan i lawm taktak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan a zan khatnak minung hi vial nan hong chuak kho kan i lawm. Cun hika hin vei lei in Kentucky lei in kan sate pathum zong nan rak kan telpi kho i kan i lawm taktak. Min kan dir piak tau zaangfahnak tein ha kan kut run beng piak hna si mu. Kan i lawm. Lamhlat pi nan kan telpi kho i kan i lawm tuk. Nihin hi kan Bible conference a zan khatnak a si. Thaizan zong paruk le cheu in kan thok ṭhan lai i kan peh lai. Ningani tu khi zingka cawnnak pahran 12 le cheu tiang kan nei lai. Cun zan kha paruk le cheu in pakua tiang kan tuah te lai. Zarhtani khi chun nitlak te zingka pahra in zan pakua tiang chun charonh tein kan tuah lai te. Le atu tein nan theih ciami nan program kha rak i suai cio law ti zong kha sawm kan van in duh hna. Tutan ah hi bantukin Bible Conference ah a kan cawnpiaktu hi hlei in hika The Chin College i kan principal a si, kan saci a si, Reverend Henry Van Ceu Lian a si, Van Van Pa ti zong ah kan auh i amah hi kan bochan ngaingaimi a si. Online nan zoh pah si ahcun a cawnpiaknak hi zarh hnih dan zarh thum dan ahcun Khrihfabu kip ah hin a cuang peng lai i hlasak thiam lomi ahcun vei ah a cuang cem si lai tiah ka ruat pah le a zei si zong le kan i bochannak kan miphun hrimhrim nih kan i bochanmi kan pa pakhat a si. Cawnnak hrimhrim ah a thiammi cun Bible ca zongah thukpi in a kan cawnpiak kho pengtu a si. A cungah kan i lawm taktak ti kha van langhter ta kan duh. Cun pahnihnak cu kanmah pastor Reverend Van Ṭha Kam Thang a si. Amah zong hi kanmah pastor si caah hin khi thukpi in kan ruah lo caan zong um kho men. Asinain khuaruahhar in Pathian nih a hmannak cu Bible ca hi thukpi in a thei kho bakmi a si. Cun linguistic lei zong ah hin Pathian nih a pekmi a si. Hebrew zong hi kan chim tiu law an chim kho ding hna a si. Greek zong hi an chim kho ding hna a kan chim kho ding a si. I Pathian nih a hman ngaingaimi a si. A cung zongah kan i lawm. Tutan zongah hin Jeim cakuat kha a kan cawnpiak lai i hika kan saci nih hin Galati cakuat kha an kan cawnpiak lai i Bible ca ken ken lo ti tu cu kan hal ti hna lo. Zarhchiar te nan i kenmi si ko caah khan zarhtani tiang fel fai tein kai khawh kan i zuam lai. Hi lei ah ṭuanvo latu media lei siseh, ben lei, praise team lei pawl nan cungah kan i lawm. A kaimi nan dihlak cungah kan i lawm. Cun a ruang tampi ruangah biakinn na phanh khawh lo zongah live in kan thlah ko caah khan live zongah rak kan telpi ko u ti zong kha kan van in sawm duh hna i nan hawi le nan seherhmi nih an rak zoh khawh ve nakhnga live kan thlahmi zong kha share zong rak kan bawm ve u ti zong kha kan van chim duhmi a si. Cu vial cu si ko sehlaw a herh si le kan thanh pah ṭhan lengmang te lai le tu cu kan speaker tuzan kan speaker kan saci sawmnak kan kut bengh bu in sawm hna usih law. Hello, testing. Hello. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A voi thumnak CBC Chin Evangelical Baptist Khrihfabu nih Annual Bible Conference kan tuahnak si i cu ahcun kei zong hika hin cawnpiaktu ding dirhmun ah kai tel kho ve i kai lawm tuk timi kha hika hin Bawipa sinah chim ka duh. Cun khuakhang laireltu kan kan senior pastor siseh, pastor ka hawile dihlak, cun upa nan zapi te cung zongah kai lawm. Cun hi vialte herhmi tete a ka pehtlaitu hi Siavan si i Siavan cung zongah kai lawm timi kha van chim ta ka duh. Tutan hi Bible conference ah kai ngaih cemmi caan hi zeitik caan dah sala ti tutan hi a si. Cun ka lungchung zongah kai lawm ngaingai. Atu sia thleng te zong midang zong ka hei chim ko rua dah ka ti. Hi bantuk Bible ca hi Bible conference ah cawn taktak hi kan nih US ah ummi Khrihfabu pawl nih hin kan tuah tukmi si lo. Bible conference tete ah kan sawm tawn i kan chimmi phunphun si. Sihmanhsehlaw a Bible ca bak hi chim u sih timi hi a um tawn rih lomi si i nanmah hi a hmasa bik zong hi a si khomi nan si. Cu Bible conference timi cu mah khakha ding kha a si tiah ka ruah fawn. Le cu tikah cun kei zong aw hi bantuk a hmasa bik Bible ca bak cawnpiak dingah sawmmi chungah ka van i tel ve hi cu a ropui ngai tiah kei zong kai lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. A chimtu ding hi pahnih kan si kaw James le Galati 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 chim ding kan si kaw keimah cu siam van zia me cauk pahnih cu aw ve a cheu ve chim usi ka ti cauk pahnih cu ve laklawh pi kan chia la le ṭha lo ve kan ca zong a tlawm tuk lai e ka ti le a tong ko si ti si le keimah nih ka caan ka van zoh tikah hin caan hi voi ruk hrawng ka chim te lai i Galati hi dal ruk um tuzan hi a dal khatnak ka lim lo si ahcun a thaizan lei cu lim dawh ka si ti la lo dang kha cu ruangah khan a si khawh chungin kan siaherhnak kha chim kan i zuam lai caan zong hi kan zoh pah lai kan kal pah lai timi kha a van chim ta ka duh thawngthanh dingah a van um li biahal dingmi tete na ngeih si ahcun rak ṭial u law khika a hnulei ah hin rak chia box te ah rak law timi kha thawngthanhnak ka fial mi a si mah khakha a karlak ah thazing maw kiptu maw cu bantuk biahalnak bialehnak tete um te lai i cu tikah khan kan hal kan leh te lai timi te kha hi kan ṭuanvo ngeitu lei nih khin thawng an kan thanhtermi cu a si. Tuzaan ah ka van i lawmh khunmi pakhat cu Kentucky lei i ka pastor pawl pathum bak an van kan leng i hika hin lo meeting kai pah si ko na te khan hika nan van kan telpi kho i kan i lawm tuk timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Asi ahcun kan Bible cawnnak hi kan thawk lai. Praise and worship team nih dawh tuk in a kan hruai cang. Thlacamtu nih thla kan cam cang. Thawhlawm zong kan kholh cang. Atu cu Pathian bia cawn caan kha a si lai timi kha van chim ta ka duh. Le Tuzaan hi cu handouts te ka van pekmi kha tlap thum te hi ka hin a um lai. Thazing ah cun a dihlak hin um la. Cu ruangah cun thazing ah khan nan rat ahcun pakhat veve nan hmuh te kan i phawt hna la. Mai tha cem vei lo ah conference dih hnu zongah Galati cauk hna kha rel duh ṭhan, theih duh ṭhanmi hrangah in bawmtu siseh ti ah khan caan um lo bak in ka ṭialmi si le tlap 20 hrawng ka ṭial khawh. Mah khakha te kha sia thleng kha kan zuar ah ṭha hnga maw ka ti ko na te ka duh nangmah dawh ka sawm cu ka ti le cucu ṭha la lo ka ti le mah khakha kan van print lai i thazing ahcun a rami paoh pakhat cio nan ting lai timi zong kha van chim ta ka duh. Cun mah hi atu nai ka chim bantukin Pathian bia cawnpiak ding si kaw a nuam tuk dingmi cu si. Nanmah cu ka thei lo keimah hi kai nuam ngaingai kha si. Cu tikah request kan duhmi hna um. Tuzaan hi minung 70 80 cu kan chuak i thazing ah hin thazang pe kan duhmi hna request kan duhmi hna cu minung pakhat nih hawikom pakhat nan rak sawm la. Kan sawm kho la maw? Ah, mino lawng nih an sawm khawh la. Upa pawl hi cu kan sei chiah ti lo. Thazing ah minung pakhat nih khan pakhat kan i sawm lai i hika hin Saya John C nih tuzaan rami pawl kha zoh law thaizan ah an i sawm maw sawm lo timi kan check te la. Nuam tein Pathian bia kan cawng ti hna lai. Kan hawi le kan kom le zong siaherhnak in kan rak sawm hna lai timi zong kha van chim ta ka duh. Tuzaan ah online in kan zohmi zumtu Khrihfa nan zapi te cung zongah kan i lawm timi te kha hi kan van chim ta ka duh. Zeidang ka chim hlan ah hin mah hi catlap te hi nan sinah phan maw? Phan vial ti. A phan lo ahcun khi ka a hnu lei ah um lai. A phan lomi um ahcun zaangfahnak tein kan mikhual pawl hi an nei rua lo dah ka ti. Rak kan lak piak u law. A hmasa bikmi chung um timi panga hi kan i bai hat la. Kan bai hat kho la maw? Tha tuk. Mah kha te kha van zoh ti kha ka van duh hmasa. Van rel ti hna usih. Lamkaltu sinak runvennak nawlbia nih sual a kan phawt, Zumhnak thawngin thiamcoter sinak runvennak, Khrihfa zalawnnak runvennak, biafunnak. Mah hi panga nan theih ahcun Galati cakuat chungah zeidah um timi nan theih la. Cu panga cu tutan ah kan zoh dingmi cu a si. Le tuzan ah hin pakhatnak simi hramthoknak le kuttlaihnak timi le caan a van kan caan kan rih si ahcun lamkaltu sinak runvennak timi hi pahnih hi kan zoh ṭi te hna lai. Hika in van zoh u law Paul nih a ṭial tikah hin a ṭial duhmi thil pathum hi a bik in hi Galati cakuat ah kan hmuhmi cu si. Hi cakuat ah kan hmuhmi cu Paul nih chim duhmi pathum a um. Cu pathum cu zeidah si tiah cun Paul nih hin keimah hi Jesuh Khrih lamkaltu ka si timi hi ai runvennak pakhatnak kan hmuh lai. Cu khawh khan kan hmuhmi cu zeidah si tiah cun zumhnak thawngin thiamcoter kan sinak kong kha Paul nih fakpi in chim lai. Pathumnak ah cun kha thiamcoter a simi Khrihfa hna cu Khrihfa zalonnak timi luatnak Khrih ah miluat kan sinak kong kha a pathumnak ah kan hmuh dingmi cu si. Cu pathum te kha tutan Bible conference kan chim pah khan nan van theih ahcun nan ruah pah khawh si ahcun kan kan cawnpiak tinak tik ah khan nan van fiang thluahmah la. Nan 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 bai hat kho la maw? Pathum te nan bai hat kho la maw? Bai hat kho ko la te ko. Pakhatnak ah cun Galati cakuat kan rel tikah Paul nih lamkaltu a sinak kong kha a runven te la. Pahnihnak ah cun thiamco zumhnak thawngin thiamcoter sinak kha fakpiin a dirkamh te la. Pathumnak ah cun Khrihfa luatnak, Khrihfa zalonnak kong kha Paul nih a chim te lai. Le nihnih nithum chung kan cawnnak ah hin hi kong pathum hi kan chimmi a dangdang zong um lai sihmanhsehlaw a dangdang a chimmi vialte nih khan hi pathum te hi a va sawh te lai timi te kha hika hin van chim ta ka duh. Paul nih a ṭialmi cakuat si timi cu zapi nih mah hihi pommi a si i aho nih dah a ṭial, zeitik ah dah a ṭial timi hi tampi in chim kai zuam ti lai lo. Galati cakuat nan rel si ahcun theory pahnih belte um. Northern Galatian timi le Southern Galatian theory timi um. Chaklei in maw a rak ṭial, thlanglei in dah timi kha Bible cathiam pawl nih an zoh tikah hin an ruah tawnmi cu si. Sihmanhsehlaw fiang ngai kan hmuhmi cu hi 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 cakuat hi Paul nih lamkaltu Paul nih a ṭialmi a si timi kha kan hmuhmi cu a si. Galati pakhatnak, dakhatnak, pakhatnak kan van rel paoh bak ah khan Paul nih chimmi cu Paul lamkaltu keimah Paul minung sinin thlahmi si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih le a Pa Pathian nih thlahmi pa nih cun hi ca hi ṭialmi si timi kha an van langhtermi kha a si. Cun paruknak pahleikhatnak kan zoh zong ah khan Paul nih hihi keimah kut bak in ka ṭialmi hi dawh si hi timi hi a chimmi kan hmuh lai. Cu ruangah cun Bible ca kan van rel bak hrimhrim ah hin hi Galati cakuat hi Paul nih a ṭialmi a si ko timi hi chim khawh kha a si. Van chim deuh ah cu a hlan lio pupa pawl kan van chim la cu kan pupa zumhnak ah kan pupa pawl simi Irenaeus te pawl, Clement of Alexandria te pawl, Tertullian te pawl, Origen te pawl anmah church history kan zoh. Cu hna zong nih khan hi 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 cu Paul bak nih a ṭialmi si ko ti zong kha kan hmuhmi cu a si. Cu ruangah cun hihi tampi in hitihin a si le hitin a si lo le timi kha kan chim ti lai lo. Sihmanhsehlaw tlawmpal te hika in zeidah remark tuah ka duh ti ahcun hi cakuat hi Southern Galatian timi chaklei ah ṭialmi a si ko timi kha van chim ta ka duh. North timi North kha thlanglei kan ti ko lo maw? South kha thlanglei le North kha chaklei chaklei ah in ṭialmi timi kha tlawmpal te keimah nih cun a si kho men lai lo tiah ka ruahmi pakhat te cu lamkaltu cauk kan zoh tikah khan cu Galati peng i a chaklei ah khan Paul rianṭuannak kha lamkaltu cauk ah kan hmu kho lo. Le lamkaltu cauk timi cu atu i Paul te pawl, Peter te pawl lamkaltu hna chan lio i an rianṭuannak tuanbia kha Luka nih a rak ṭialmi si kaw cu lio ahcun Paul te he tiah missionary an rak kalnak vialte cu rak telh kha si. Sihmanhsehlaw atu i ka chimmi Northern Galati peng i chaklei ah khan cun Paul a kal timi kha Luka nih a rak record mi kan hmuh lo tikah khan makha ruah hin mah hi hi North Galatian theory hi cu a si deuh rua lo tiah ruah dingmi tete pakhat cu a um timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Mah cun mah hi hi North chaklei ah a tial ko tiah kan ti si ahcun Galati nih a tial ni khua kha ni caan kha kan thlen a hau timi zong kha hika hin van chim ta ka duhmi cu a si. A si ahcun a chung kan van luh tikah a herh ahcun atu biahmaithi Galati cakuat he pehtlai biahmaithi he pehtlaimi tete cu ka van chim chih te lai timi kha ka ruahmi cu a si. Hika hin note te ka van ṭialmi, ka van tuahmi um i cu note te cu cu tuzaan ah hin kan chim dingmi, kan rel dingmi cu a si. Hika hin Galati cakuat tiah thiamcoternak le Khrihfa zalonnak tiin mah hihi topic kan pekmi cu a si. Le nan cauk nan van zoh ahcun biahmaithi a donghnak te ah khan zeidah nan hmuh lai ti ahcun Galati cakuat a muru cu a tanglei bantukin chim khawh a si timi te khan nan hmuh la. Van rel ti hmanh usih makha te kha. Si. Hika hin atu nai kan chimmi thil pathum kha hika in kan van langhtermi cu Khrih zumhnak thawng lawnglawng in velngeihnak hmang lawnglawng in khamhnak cu a ra caah zumtu hna cu sual phawtnak le Moses nawlbia zulh ding biakamnak ṭuanvo in an luat i Thlarau ṭhawnnak a ngeimi Pathian fale bantukin nun awkah kawh kan si timi te kha hika hin Galati cakuat i a murupi cu a si. Fiang deuh kan chim ahcun kanmah hi thiamcoter Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin thiamcoter kan si ruangah khan kannih cu sual phawt khawhmi kan si ti lo. Cun Moses nawlbia zulh ding biakamnak covenant ti biakamnak ṭuanvo kha kan ngei ti lo. Cu ruangah cu kannih cu miluatmi kan si. Miluatmi kan si ruangah thlarau ṭhawnnak a ngeimi Pathian fale bantukin kannih cu nun awkah kawhmi kan si timi kha hika in kan hmuhmi cu a si. Galati cakuat 5 le 6 kan phanh tikah cun zeidah kan hmuh lai ti ahcun zeitindah kan nung lai timi kha kan hmuh lai. Pakhat le pahnih ahcun Paul nih khan zultu lamkaltu a sinak kha a kilven lai. Pathumnak le palinak ahcun thiamcoter kan sinak kha Paul nih a chim lai. Panganak le paruknak ahcun Thiang Thlarau chungah zeitindah Khrih nun zumtu nun hi kan karhlan ning a si lai timi kong hi kan hmuh te lai timi zong kai ka hin van chim ta ka duh fawn. Le Bible ca kan cawn tikah hin mah khakha tutan ah kan conference ah chim chih ka duhmi cu Ka cawnpiak pah in khan Bible hi zeitindah kan zoh a hau, Bible hi zeitindah kan hlathlai hau, kan khirhlai hau timi tete zong kha van hmuhter ta ka duh. Bianabia atu nai ah Galati cauk nih zeidah chim timi kha kan theih hau. Cu theih loin nan rel ahcun Galati cauk ah Paul nih a chim duhmi a ṭial hnawhchan pawl kha philh i nangmah duhnak puai i lak awlte kha si. Sihmanhsehlaw hi cauk a ningpi nih zeidah a chim duhmi si timi kha kan i fian i cu fiannak in cu cauk Galati cauk cakuat kha kan rel si ahcun aw caṭialtu Paul nih theihter a kan duhmi chim a duhmi cu hihi pei a si hi timi kha a kan bawmtu ah a si lai timi te kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Galati cakuat pakhatnak kan zoh tikah hin pakhatnak in pahranak tiang ah hin hramthawknak le kuttlaihnak kha kan hmuhmi a si. Tlawmpal ah Bible ca in kan van rel te lai. Paul nih a cakuat cu lamkaltu a sinak kha Pathian nawlngeinak thawngin a si tiah fianternak in a thawk. A cakuat dang hna he ai lo loin lawmhnak bia a chim tawnmi kha a chim ti lo. Bianabia cakuat dang mu ahcun ee nanmah kong ka theih ah in kai lawm ee tiah a chim tawn. Sihmanhsehlaw hika cun a chim lo timi kha tlawmpal ah Bible ca kan rel lai i kan hmuh te lai. Cu nakin a chimmi cu zeidah a si tiah cun Galati Khrihfabu hna nih thawngṭha dang caah velngeihnak thawngṭha kha an hlawt colh caah khuaruahharnak a khuaruahharnak kha a langhter mi zong kha kan hmuh te lai. Hi a hramthawknak ah nih buaibainak a um kha a langhter i cu nih cun hi cauk a herhnak kha a langhter. Paul nih ca a kuat tikah hin kan theih bantukin a kuatnak a sullam a ruang tete kha a rak um. Hika hin atu ka van chimmi ah khan zeidah kan hmuh pakhatnak in pahranak kan rel tikah khan Galati peng i ummi Khrihfabu zong ah khan zeidah rak si ti ahcun buaibainak kha an rak ngei tinak kha si. Cu buaibainak cu kan van rel tikah cun atu nai kan chimmi thawngṭha dang timi Moses nawlbia zulh i khamh hmuh ai timmi nawlbia zulh ulh a hau rih ko timi a bikin tlawmpal kan van chim tikah hin Judah mi a simi kong lawng si loin Gentile mi pakhat hi Khrihfa a si tikah zeiruah tiah cu Paul nih khan Titus kong kha a chim te lai. Gentile mi pakhat Khrihfa a can tikah hin Judah nunphung zulhphung hi zulh a hau maw hau lo timi kong kha rak buaimi cu a si. Cu ahcun Galati khua i ummi pawl nih cun zulh hau e a timi cawnpiaktu kha a um. Cu ruangah cun Paul nih cu hna kong he pehtlai in khan biatak tein ca kha a dotdot in a van ṭialmi kha kan hmuh la. Zeidah a chim lai? Paul, dai ziar, nangmah zong kha lamkaltu na si le si taktak lo kan thei lo, kan i pom lo ti kha an ti tikah Paul nih lamkaltu sinak kha a langhter te lai. Cun nawlbia kan ul hau, kan zulh hau timi cawnpiaktu pawl kha a si lo. Jesuh Khrih zumnak thawng lawnglawng in velngeihnak hmangin kannih cu thiamcotertu kan si timi kong kha a dirpi te lai. Cu ruangah cun kannih cu miluat kan si. Miluat bantukin thlarau chungah karhlang dingmi kan si timi kha atu nai ka chimmi pathum kha a van chim te lai. Cun hi kan Paul nih a hman lomi cawnpiaknak cu thawngṭha hrimhrim a hrawktu a si tiah a langhter. Paul hi kan theih bantukin biatak tein cawnpiaknak a dik lomi, a hmaan lomi pawl hi a rak doh taktak tu si ve. A caan ah cu tuchan ah tuchan minung he cun kan i lo ti lo. Tuchan ah cun kha na cawnpiaknak a dik rua lo kan ti ahcun ruahnak bi tuk le a si lo ahcun eh mi hi he tiah nan ti hna nan ta hna ti phunphai zong ruah kha a si. Sihmanhsehlaw a dik lomi thawngṭha bia, thawngṭha bia dang hi an chim ko ti kan theih si ahcun Paul bantuk khan cu a hmaan lomi, a dik lomi cawnpiaknak cu Khrihfabu a hrawktu, zumhnak a hrawktu a si ruangah khan kan kilven hau, biatak kha kan kilven hau, kan dirkam hau timi kha van chim ta ka duh. Cawnpiaktu cheukhat a tlangpi in Judaizer timi Judah phunglam zultu pawl tiah auhmi hna nih Gentile zumtu hna cu Pathian nih tling tein a cohlan hna nakhnga cuarpar tannak le Moses nawlbia kha an zulh a hau tiah an ti. Sihmanhsehlaw Paul caah cun Khrih zumhnak kha minung tuahsernak in a chapmi cawnpiaknak paohpaoh cu Khrihfa biaknak phundang sawhsawh si loin Pathian sawlphawtnak a pumi thawngṭha dang kha a si tiah Paul nih cun atu nai ka chimmi dakhatnak pakhatnak in pahranak tiang ah hin biatak tein a chimmi aa aupimi cu a si. Cu cun pakhatnak in pahranak tiang kan rel tikah cu a hramthawk tein a cakuat hnawh chanmi thil ngan pahnih kha Paul nih fiang taktak in a langhter. Thawngṭha taktak kilvennak le phunglam timi legalism timi kha hlawtnak kong kha Paul nih cun hi pakhatnak in pahranak tiangah a van kan cawnpiakmi cu a si. Bible caan ken ahcun pakhatnak in pahranak tiang ka hin ka van rel lai. Pakhatnak tiang pahranak tiang pakhat in pahra tiang hi kan chim rih lo na tu hi minute 26 bak si cang. Galati peng Khrihfabu hna Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si ding ah hin minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih an ka kawhmi ka si. Nan dam maw? Kan ngai tuk hna tiah a chim tawnmi kha Paul nih a chim lo. Direct in a chimmi cu kha Galati peng Khrihfabu hna keimah Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si dingah kawhmi ka si. Zeitindah tette langhter? Lamkaltu si dingah a ka kawhmi cu ti minung nih fialmi le minung nih thlahmi ka si lo ti. Jesuh Khrih le Jesuh Khrih i a pa Pa Pathian bak nih kawhmi ka si timi kha hika in fiang taktak in a langhtermi cu a si. Paul nih hika hin a chim duhmi cu keimah hi Pathian rian ka ṭuan tikah Pathian hrimhrim nih kawh i Pathian hrimhrim nih thlahmi ka si timi lamkaltu a sinak. Cu Pathian hrimhrim nih kawhmi timi kha kannih pawl chan ahcun um kho ti lo ai. Pathian nih a ka kawh ve ko tiah kan chim tawn ko na te khan mah kha kha kanmah sinah velhui lo tein direct in pekmi kawhnak a si lo. Cu direct in kawhnak a hmumi cu thlah direct in thlahnak a hmumi pawl cu lamkaltu kan timi pawl lawnglawng kha nih khan an rak cohlangmi a si. Curuah cu hi bia hi Paul nih a chim tikah hin a pawngkam i ummi Judah miphun pawl, a miphun pawl, Galati peng i ummi Khrihfabu pawl nih an i fiang tuk. Cu bantuk bia kha mi sawsawh nih an chim ngam lo. A tong taktakmi, a hmu taktakmi, tette a ummi lawnglawng nih an chim ngam. Cu ruah cu Paul nih chimmi cu keimah hi minung sawhsawh ka si lo. Pathian nih thlahmi, Jesuh Khrih le Pa Pathian nih thlahmi lamkaltu bak kha ka si. Zeiruang ti kan theih bantukin Korin cakuat zong ah hin Korin dal cakuat pahnihnak kan rel ahcun a bik in Paul nih a chimmi cu lamkaltu sinak tawh defend a tuah cu a kilven cu. Zeiruang ti ahcun mipi nih khan Paul chimmi pawl kha doh an duh tikah cun nangmah pa cu kan i theih bal ṭung lo, Pathian zong nih an thlah bal la lo cu ti khan dawh an doh cu. Pathian nih an thlah la lo, Pathian nih an kawh la lo tiah an doh khawh ahcun Paul a nunnak le a ministry rianṭuannak vialte cu chim ding um ti lo, ai rawk bak. A hrampi kha an dohmi si cu. Cu ruang cu hika zawn zong ah hin Paul i chimmi cu kei cu Pa Pathian le Jesuh Khrih bak nih kawhmi le thlahmi ka si ruangah kei cu apostle timi lamkaltu ka si. Tuchan ah hin lamkaltu ka si tiah kanmah Chin miphun ah a chimmi kan um lo i aw. Mah hi tam u cu a chimmi cheukhat cu Pentecostal lei ah hin an chim tawn cu. Brazil lei ah hin cu dawh a chimmi pawl an tam. Bianabia kanmah miphun ah David lah te hi an chim rua dah ka ti. Le mah kha kha chim tikah zei bantuk a sullam timi ka hal hau. Hi ka in Paul nih chim ti ahcun Mirang holh i hlang ta usih. Direct revelation ti. Pathian bak nih a sinah phuannak direct in a hmumi lawnglawng nih khan chim khawhmi bia kha a si. Le cu ruah cu Paul nih a chimmi cu kei cu lamkaltu bak kha ka si. Pahnihnak ah hika i a ummi kan unau vialte hna le tiin nan kut kan i tlaih hna. Pathian kan Pa le Bawi Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zul in Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Hika zawn te ah hin tlawmpal te theology van ruahter ta kan duh hna. Biakam Thar ah hin Paul nih ca kuat tikah hin dal khatnak va rel u law caang khat caang hnih caang thum tete ah zeidah nan hmuh tawn lai ti ahcun Jesuh Khrih min le Pa Pathian min hi a chim lengmang la. Macun velngeinak le daihnak hi nan cungah um ko seh mah a hman tawnmi biafang si. A hman bak lomi cu Thiang Thlarau hmang lo ka hin. Mah kha Bible thiamsang pawl zong nih zei ruangah dah Paul hi mi kuttlaihnak bia a chim tikah biahmaiṭhi chim tikah hin Jesuh Khrih a chim, Pa Pathian a chim, Thiang Thlarau hi zei ruang me a chim bal hnga lo ti kha an ruah tawn. Nan nan ruah tawn maw? Trinity a zummi nih nan ruah bak hau. Trinity kong chim hlah usih mu. Kha mah kha van ruah u law thaizing ah kan hal te hna la mu. Zei ruangah dah Thiang Thlarau kong hi a chim hnga lo? Zei ruangah dah Thiang Thlarau min hi a langhter ve hna hnga lo? Zei ruangah Pa Pathian Jesuh Khrih ti lawnglawng hi a chim hnga? Hi ka zawn ah hin Pa Pathian, Pa Pathian, Jesuh Khrih kha thihnak i thawhtertu Pathian ti cu Pathian kan Pa le Bawi Jesuh Khrih ti cu Pathian kan Pa duhnak zulh in ti cu kha. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kha a chim bal lo. Paul hi tuchan ah um sehlaw thlarau a zum lo ti bak nan ti la. So a zum bak mi si ko cu. Le hika hin tawinak in van kal u si law van chim ta ka duhmi cu Paul nih a thinlung chungah Galati pengmi Khrihfabu pawl kha kha keimah cu lamkaltu bak ka si hi. Lamkaltu hmanh ah a set ka si. Zeiruangah? Jesuh Khrih le sorry zeitindah ka um hnga? Jesuh Khrih le a Pa Pathian bak nih kawhmi thlahmi bak hi ka si timi hi hika hin fiang taktak in pakhatnak ah a kan chimmi cu a si. Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Amen tiah khan pakhatnak in panganak ah khan kuttlaih pah a hramthawknak kha biahmaithi a van chimmi cu kan hmuhmi cu a si. Cun paruknak in pahranak tiang kan van zoh tikah Paul nih Galati peng ummi Khrihfabu hna a van zoh tikah a theihmi thawngpang nih a khuaruahhar tuknak kha a van langhter fawn. Ka khuaruah nan har ko ti. Luklak ah Khrih velngeihnak in an autu hna kha nan hlawt i thawngṭha dang kha nan zuan. A ngaingai ti ahcun thawngṭha dang timi hi a um lo. Asinain hitin ka chimnak cu nan lung nan tuaitam nan tuaitamtu an tuaitamtu hna le Khrih thawngṭha kha thlen ai zuammi an um caah a si. Paul nih chimmi cu thawngṭha dang timi kha a um taktak lo ti. Amah nih cun thawngṭha dang tiah khan a kawh ko natin. Sihmanhsehlaw zei bantuk minung pawl kha chim duh ti ahcun mi thinlung tuaitamtertu hna cun Khrih thawngṭha kha thlen ai zuammi pawl kha. Khrih thawngṭha cu zeidah a si? Khrih thawngṭha cu awlnak in chim ahcun Jesuh Khrih cu kan sualnak ca ruangah hin a thi. An phum i nithum ni ah a tho ṭhan. Cucu thawngṭha cu si. Cucu a zummi paohpaoh kha khamhnak cu pek a si. Cu thawngṭha bia kha zeitindah thlen an timh? Galati peng khua ummi pawl cu tunai kan chim bantukin thlen an timh ning cu ei Jesuh Khrih lawnglawng ngah lo Moses nawlbia kan pipu nawlbia kha kan zulh chih hau kan zulh chih hau. Judah mi na si ah Gentile mi na si ah Jesuh Khrih lawnglawng na zum ah ngah lo kha thawngṭha bia kha thlen an timh. Cu nih cun Galati peng ummi Khrihfabu pawl kha a tuaitam hna. Cu bantuk minung kha Paul nih cun thawngṭha dang a chimmi pawl a hmaan lomi, a dik lomi a si. A van langmi cu Galati peng i ummi Khrihfabu chungah khan hruaitu cheukhat, sala cheukhat nih khan mi thinlung kha an tuaitamter hna. Mi sinah khan kha Moses nawlpa kan pupa nawlbia nawl kan zul hau i Khrih lawnglawng hi a ngah lo hi aw tiah an thlen hna, thlen an timh hna timi kha hi kan fiang tein kan hmuhmi cu a si. Kanmah kan si zongah vancungmi a si zongah kan i chimhmi hna thawngṭha he ai dangmi thawngṭha an chim an chimtu hna cu an chimtu hna cu hell ah tla ko seh. Mei cu a fak bak mi si. Tuchan mino pawl US ah ummi pawl bang nih cun ah mah hi cu vei lo taza cuai khawh ting bantuk kha si. Hell ah tla ko seh. Va thi ko ti bak kha si. Mara nih expression an nei le let him maw let them be anathema ti si cu mah kha biafang kha. Hell ah va tla seh, va thi seh, va lo seh, va rawk seh, zei bantuk minung keimah ka si zongah ti, vancung khuami an si zongah ti, kan chimmi thawngṭha bia, Paul nih a chimmi thawngṭha bia cu fiang, Jesuh Khrih cu kan sualnak caah a thi, an phumi ni thium ni ah a tho ṭhan. Mah hi thawngṭha bia hi khamhnak hrangah a za. Cucu kan zum ahcun kan i cu tlanh kan si timi thawngṭha bia a si lomi paohpaoh khamhnak hmuh dingah, tlanhnak hmuh dingah, thiamcoter si dingah hin tuahsernak kan herh ko a timi paohpaoh cu hell ah tla ko seh ti ka chimmi cu si. Mah hi bia pawl hi tuchan ah hin chim awk ṭha ve la maw tiah ruah ngai awk si. Paul te pawl nih an chim khawhmi tiah ka ruahmi cu annih cu atu nai kan chimmi Jesuh Khrih le Pa Pathian nih direct in kawhmi thlahmi an si ruangah hin a cheukhat an chimmi bia hi anmah lawnglawng nih chim khawhmi bia hna rak um. Atu bantuk bia hna kha kanmah Paul nih chim u si law ningcang lo in kan hei hmang kha si hnga. Paul zong nih a chim ko cu teh ti i awl tein Paul kha ka cawn ve ti awl te hnga a si lo. Paul hi va cawn awk ṭha lo aw. A nunnak a ziaza kan cawn khawhmi um sihmanhsehlaw Pathian le amah kawhnak karlak i special Lamkaltu a sinak kha dawkaw kannih Paul nih kan cawn khawh lomi cu si cu. Cu ruang cu Paul nih hell ah tla ko seh a ti ve ko mi cu ruangah kan tong ve la kan lo sual la. Kannih cu kan ralring ngai ha hau. Le Paul nih kai nih a van chimmi kha nan mitthlam van cuangter u kha. Galati peng ummi Khrihfabu kha Paul cu ai lawm lo cu. Nanmah hi kan chimmi thawngṭha bia hi hrawk a duhmi nan si. Saza cheukhat kha an um. Nanmah hi Khrih thawngṭha bia kan chimmi kha thlen nan timh. Mi thinlung nan tuaitam. Cu ahcun keimah hmanh hi lamkaltu na si lo timi aw aan nan chuak. Kha kan chim hna la. Keimah hi Jesuh Khrih le Pa Pathian bak nih kawhmi direct in kawhmi le thlahmi ka si. Hi Galati peng ummi saza pawl ngai u. Nanmah nan si ah keimah ka si ah vanmi si ah atu kan phuanmi thawngṭha bia hlei in nan chim si ahcun kan phuanmi kan chimmi thawngṭha bia kan nan thlen si ahcun nannih nan kalnak ding lam cu hell ram bak si hi aw tiah khan biatak tein a sawh chihmi kha a si. Hmasa zongah ka rak in chim cang i atu zongah kan chim ṭhan. Nan rak cohlang cangmi thawngṭha he ai dangmi thawngṭha an chimtu hna paoh cu hell ah tla ko seh. A thin hi hung taktak hi aw. A nolh cu Bible nan rel tikah biafang pakhat khat ai nolh tikah ṭha tein nan rel ṭhan lai. Nan fale kha na thei maw ka fa, na thei maw tiah nan nolh tikah zei ruangah dah nan chim? A biapinak nan langhter si ko lo maw? Mah cu hika zawn te hi dakaw theihter kan duhnak kha kan nolh tawn si lo maw? Paul nih kan chim cu pariatnak ah khan hell ah tla ko seh chim cang cu. Pakuanak zong ah khan thawngṭha an chimtu a dang thawngṭha dang an chimtu hna paoh cu ti hell ah tla ko hna seh ti cu. Hika zawn ah hin Galati peng ummi zumtu pawl kha Paul nih a chim cuahmahmi si lo. Sihmanhsehlaw hlen a timhmi hna, tuaitam cuahmahmi, zumhnak dik lo, tlannak, thiamcoternak cu tuahsernak timi legalism le Moses nawlbia zulh timi phunglam zulhnak hi ai tel hau timi cawnpiaktu saza pawl kha a doh cuahmahmi cu a si. Pakuanak chim cu hell ah tla ko hna seh. Pahranak hiti ka chim tikah hin minung lungtlinnak kawl ning law cu Cu ko cu ka lo maw? Cucu ka kawlmi a si lo. Pathian lungtlinnak tu kha ka duhmi cu a si. Zapi sinin thangṭhatnak ka hmuh kai zuammi cu a si maw? Cucu a si ahcun Khrih sal cu ka si hnga lo. Hika zawn ah hin kawhholh ka van hlang ta la. Hika zawn ah hin kawhholh hlang cu a van a van ve lo fiang ngai ka ti. A mo tiah Kawl pawl nih an ti cu. Minung pakhat khat biatak thei hna seh, a hmaanmi thei hna seh ti tikah ka chim ahcun a ka huat la ti zong theih si. Hihi ka chim ahcun komh zong ka duh te lai lo ti zong theih sihmanhsehlaw an duh le rak ka hua seh. Biatak tu hi ka chimh hna la le biatak tu thei hna seh timi dawtnak in ka chim ti kha si ko. Paul zong nih chimmi cu khah ka chimmi cu nanmah lungtlinnak kawl ka chim lo. Cu na van chim rihmi cu zei a si? Thangṭhatnak hmuh ding ah ka chim lo. Pathian lungtlinnak le Khrih sal a sinak ruangah khan biatak kha ka chimmi cu a si ko tiah hika hin Paul nih biatak tein Galati peng ummi Khrihfabu hna sinah an kut a tlaih ko hna tein kut hmanh hi thi tha voidang cakuat ṭial lio bantukin dawh te le nuam tein na dam maw kan ngai tuk hna kan dawt tuk hna daihnak le hnangamnak nan cungah um ko seh ti chim hlan bak ah a chimmi cu keimah hi lamkaltu ka si. Kha nan lakah saza cheukhat Galati peng ummi Khrihfabu zumtu hna an thinlung nan tuaitam hna. Cucu zeidah a si? Moses nawlbia zulh ding. Jesuh Khrih kan zumhnak lawnglawng hi a tlamtling lo. Tuahsernak ai tel hau tiah nan chimmi hi a dik lo. Cu bantuk chimmi saya le pawl nannih lam kalnak ding hmun cu hell ram kha a si ko. Kha Galati peng ummi Khrihfabu hna nannih kan chimmi hna vialte hi rak ka thangṭhat hna seh tiah ka chimmi si lo. Nanmah lungtlin kai zuam ruangah si lo. Sihmanhsehlaw Pathian lungtlin tu kai zuam i Khrih sal ka sinak kha lamkaltu ka sinak kha a dikmi a hmanmi ka sinak kha ka langhternak tu a si timi kha Paul nih hika hin pakhatnak in pahranak tiangah a kan cawnpiakmi cu a si. Cu pakhatnak in pahranak tiang te kha nan i fian si ahcun da khannak hlei khannak in kan van kal thluahmah tikah khan kan i fiang thluahmah cang la. Kan i fiang la maw? Pali panga hrawng cu nan fiang ko. Nan zapi te fiang ding zong cu ka, ka, ka zum tuk lem lo. A cheukhat nan ngu pa, a cheukhat phone hna nan dek pa. Saza kan si le ti. Saza pawl cu ca kan chim tikah siangsa pahra um ahcun pahra ning in an thiam la ti kan ruat lo cu. Pahra hin paruk hrawng an thiam ahcun a za an awng ah za mah hi paruk si ahcun yakhai nu tam ngai caw. Mah khakha hrawng kan i tinhmi si le nan ba zong atu i paruk hrawng hrang nan i fian ahcun kan i chap thluahmah te lai timi kha van chim ta ka duh. Okay, asian cu kan van peh lai. Page number pahnihnak khan nan hmu maw? Dal khatnak 11 in dal nihnak 12 tiang. Ka hin whiteboard ṭha taktak mi kan ngei le man ka van i zuam zik lai mu. Atu cu Khoika dah pen hi um? Dal khatnak 11 in dal nihnak 21 tiang kan zoh lai. Atu dai kan zohmi kha dal khatnak pakhatnak in pahra tiang kan zoh cang. Si ko lo maw? Atu dal khatnak pakhat 11 in pahnih 21 tiang ah khan note ah nan zoh ahcun zeidah kan ṭial? Lamkaltu sinak runvennak. Atu nai ah khan Paul nih khan thil pathum a chim la kan ti ko hna lo maw? Hi thil pathum hi zei pawl dah a si van chim nik u. Pakhat dang ah zeidah a si? Lamkaltu a sinak si ko lo maw? Pahnihnak ah teh thiamcoter Si ko lo maw? Pathumnak ah teh? Zei e? Luatnak silole zalonnak. Khrihfa si lo maw? Kha. Hi pathum nan theih ahcun tutan Bible conference kan tuah cu kan ong bak. Mai kan theih lo ahcun rak ka sawm ṭhan te u. Ka nolh la. Kei cu mi fianhter dawk ka huam tuk cu. Atu i kan zoh dingmi cu lamkaltu a sinak a runven. Paul nih a runvenmi pakhatnak cu lamkaltu a sinak kha a si. Atu i kan van zohmi kha. Lamkaltu a sinak doh cu a phuanmi thawngṭha bia hlawt kha a si. A lamkaltu sinak kha kan al khawh si ahcun Paul i zeizong vialte kha al khawh si cang. A chimmi thawngṭha bia zong kan hrawhpiak khawh. Zeihmanh a tang la lo. Cu ruangah cu Paul hrangah cun lamkaltu ka si timi kha fiang taktak in a kilven hau, defense ai tuah hau. Paul cu Khrih zultu le lamkaltu taktak a si. Zeicahtiah cun ti tangah kan zoh lai. Zeicahtiah cun a chimmi thawngṭha bia hi ti Pathian sinin velhui lo tein a hmuhmi a si ti. Cun a chimmi thawngṭha bia nih a nunnak kha zohdawh ngai in a thlen. Cun Paul nih a aupimi thawngṭha bia hi Jerusalem khua a ummi hruaitu hna nih hnatlakpimi thawngṭha bia an si. Pinah khan zeidah um? Lamkaltu pakhat nih a ngeimi nawlngeihnak in Peter zong a mawhchiat i a cawnpiak timi kan hmuh. Atu ka relmi pawl kha note dah um? Kha kan zoh ṭi hna la. Nan note kha van zoh law na van chim lai. Nan chim kho la maw? Nan chim kho la maw? Ah, ziah. Holh thiam lomi pe kan tam ngai. Pawṭam maw? Kha zei kong dah kan chim lai? Lamkaltu sinak. Cu lamkaltu sinak kha Paul nih pakhat hnu pakhat tete piah la. Cu pakhat hnu pakhat tete piahmi kha nan rel ahcun nan fiang la lo. Cu ruangah fiang taktak kan ṭial piak hna. Van rel hmanh u pakhat nak zeidah piah la? Pathian sinin direct in thlahmi si ko lo maw? Cun teh nan note kha van zoh ca. Kha kan rel piak hna la mu. Zeicahtiah a chimmi thawngṭha bia cu Pathian sinin velhui lo tein a hmuhmi a si. Velhui lo timi cu indirect lo direct in hmuh timi kha si cu. A chimmi thawngṭha bia nih a nunnak kha zohdawh ngai in a thlen. Kha zeidah si? A nunnak a thlen. Zeitindah a thlen? Thawngṭha bia nih a thlen. Cu zeidah a chim rih? Paul nih a aupimi thawngṭha bia hi Jerusalem khua a ummi hruaitu hna nih hnatlakpimi thawngṭha bia a si. Kha external evidence kan ti la cu. Jerusalem i a hawile Paul nih hin Paul nih a chimmi thawngṭha bia hi a dik ko tiah an chim cu. Zeiruang dah mah kha biapi? Zeiruang dah Jerusalem tiah a chim hnga? A ka let kho bi la maw? Zeiruang Jerusalem tiah a chim hnga? Ayo, Kentucky kan pastor pa lawnglawng hi Bible ṭha tein rel mi si. A dang nan rel ko cu nan chim duh lo le si. Nan thiamnak dawh mi nih an theih sual ah nan phang cu. Jerusalem timi cu Jerusalem ah khan lamkaltu nan rel ah khan Jerusalem ah khan lamkaltu pawl kha an rak umnak si ko lo maw? Atu kan pastor pa nih chimmi si cu lamkaltu pahleinga cu Jerusalem Council ah an rak ceihmi chungah pakhat cu atu Galati chung i Gentile miphun pawl Khrihfa an can ahcun cuarpar kan tanter la maw ti si cu. Theology ah contextualization te pawl kan chimmi makha pawl dawh ruahnak a chuakmi si cu. A hau lo ti dawk ah phi chuah si cu. Le cu ruangah Jerusalem khua i ummi hawile timi cu hote pawl dah an si hnga? Ahodah an si la? Ha? Lamkaltu dang hmete Peter te pawl hawi le pahlei ni kha si ko lo maw? Cu hna pawl i dawh a si. Paul hi lamkaltu bak a si. A chimmi thawngṭha bia hi a dik, a hmaan, Pathian sin bak in a hmuhmi si tiah tete an khang cu. Zoh u law, hi hna pawl nih a si lo tiah kaa khat chim ahcun Paul boah cu a lo. Thawngṭha bia chim duh ah ai ser kho ti lai lo. Cu ah Paul nih a van chim cu kei cu lamkaltu ka si hi. Zeiruangah Pathian sin i thawngṭha bia direct in ka hmuh. Jesuh Khrih le Pa Pathian bang nih kawhmi thlami direct in kawhmi thlami ka si. Kha khoika zawn ame Paul kha a rak kawh kha Damascus kha nan van thiam cang kha. Kha kawhmi bak si cu a lawng ṭha lomi si cu a langhter cang cu. Pahnihnak ah cu thawngṭha bia a chimmi kha ani cu a chim sawsawh si lo cu. A thawngṭha bia nih khan a nunnak kha ka ṭialmi kha zoh law dawh ngai in a thlen cu. A hlan lio i Paul a nunnak kha zei bantuk nunnak dah a si? Si e, nan theihmi lawngte si ko cu. Khrihfabu a hremtu, a thattu, biakinn pawl a khartu, a hrawhtu, sihmanhsehlaw atu cu mi hrawktu in mi sertu ah a chiah. A nun a zoh a chia tukmi kha atu cu a nunnak kha cu a chimmi thawngṭha bia, a hmuhmi thawngṭha bia nih a van thlen ciammam cu. Thawngṭha bia a rak cohlangtu sawsawh si lo, thawngṭha bia bak nih a nun a thlenmi pa a si. Mai a biapi ngai cu kanmah pastor pawl Pathian rianṭuantu pawl zong thawngṭha bia chim cu pastor pawl kanmah ta bak kha si. Evangelist hi an na tuk e cu e khai an ti le ka zum hna lo. Ka hawi le pastor pawl hi an ti ko an chim kho tuk. Keimah hi a chim kho lomi pawl ka si. Cu man cu zoh ko law. Ka hawi le pawl sinah cun holhnak caan ka ting lo. Sihmanhsehlaw anih cu chim sawhsawh i chim si lo nunnak thlen bak ai thleng si. Pathumnak ah van chimmi cu Jerusalem khua i ummi lamkaltu dang zong nih khan Paul hi lamkaltu bak a si. Pathian nih kawhmi thlahmi bak a si tiah teti an chim bak a si. Kha cun pakhat tang rih zei a si? Cu pinah khan ti lamkaltu pakhat nih a ngeihmi nawl ngeihnak in Peter zong a mawhchiat i a cawnpiak. Zei kong ah me khan Peter kha a cawnpiak khan nan thei ti maw? Ha? Peter kha Paul he ai kom bantuk um na te khan Judah mi pawl van phanh tikah khan racist a sinak kha a lang. Gentile miphun pawl kha a zoh duh lo phungphai ai um le liklak pawl nih caw hlah Peter na lo la cawnpiak. Lamkaltu pa a cawnpiak ngammi cu anmah chan ahcun lamkaltu bak na si ve hau. Cu pali in dawh Paul nih cun kei cu lamkaltu bak a si ti cu. Kan i fiang maw? Pali nan i fiang za ka chim na. A dihlak fiang hau lo. Khrihfabu ah zumtu tam u cu nan ngai sawsawh le nan hei kal tawn ko cu. Mah tu kan hei ra u law, hei ngai u law, hei lawi te ve u law, mah kha hrawng hrang kha za ko. Hi pali hi patak tein tuzan ah hin chim kai tim na tein minute 2 lawng tang cang. Cu ruah cun thazing ah ka pe la. Tutan kan cawn dingmi ah thil pathum nan theih lai. Paul nih lamkaltu sinak a kilvennak, cun teh pahnihnak zeidah a si lai? Thiamcoter zumnak thawng kan sinak. Pathumnak ah Khrihfa zalonnak miluat kan sinak. Mai pathum kha Paul nih a kilven bak. Zei ruangah atu nai ah kan rak zohmi pakhat nakin pahranak tiang ah khan cawnpiaknak saza cheukhat nih khan Jesuh Khrih thawngṭha bia lawnglawng in cun a si rua lo ee tiah an ti. Moses kan pupa nawlbia hna, zulhphung hna kan ulh hau ee an ti. Jentail miphun pawl zong kha Khrihfa an can ahcun kanmah nih kan zulhmi zulhphung a zulh ve hau Khrihfa si pinah a zulh ve hau tuah ve hau timi saza pawl nih khan Galati peng ummi Khrihfabu zumtu pawl kha an thinlung an tuaitam. Khrih thawngṭha bia kha thlen an timh. Paul kha an van doh ciammam i nangmah cu zeidah na si lamkaltu zong na si lo an ti tikah Paul nih cu he pehtlai in thil pathum Galatia a chim lai. Pakhatnak ah kei cu Pathian bak nih thlahmi lamkaltu. Pahnihnak ah thiamcoternak cu zumhnak thawngin si ko. Jesuh Khrih kan zumhnak thawng lawnglawng in velngeihnak hmangin a rami si. Pathumnak ah cu ruangah kannih cu miluat kan si. Thiang Thlarau lamhruainak chungah Khrih muisam kennak lei ah a kal dingmi kan si timi te kha tutan a voi thumnak Bible Conference ahhin kan chim dingmi a si timi te kha chim buin ka bia ka van donghter. Kan zapi tein dir hna usih law thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. An petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vancung bawi le Zungzal in a hmunmi siangpahrang, thih a thiam lomi le mit in hmuh khawh a si lomi Pathian, amah lawnglawng Pathian a simi cu zungzal in zungzal tiang upatnak le sunparnak pek si ko seh. Amen. Kan i lawm.